E siman aki nos ta haya hopi peticion, pero e staff no ta suficiente pa yega na tur e scolnan durante e siman aki. Pues nos ta traha un video cu ta splica basically kico e siman ta, kico nan kico nan por expect y e meta tras di esaki. Anto tur scol a ricibi esaki caba. Dus nos ta contento cu durante e siman aki nan ta bay coopera pa laga e muchanan wak y pa nan sa e meta di loke ta siman di Bici na Locura. Nice, nice, nice. Anto esaki ta e di cuanto aña cu bo sta haciendo esaki caba? Djesun, if I'm not mistaken. Djesun. Si. Oh, wow. Si, si. Basta aña caba. Kico ta bay tin e fechanan? Cua ta e fechanan y kico hende ta bay bisti? Si. E sima, e aña aki e tema ta Life's a Movie, Film Drug Free. Dus esey ta gewoon worldwide esey ta e topic. Anto e ora nos a base di e topico a scoge algun tema. Tin tema ku nos no por kita. Si bo wak e meya loko, esaki ta algu ku nos no por kita, so e muchanan i tur hende semper ta pidi p'e. Djis nos ta kambia por ta e kontenido kiko nos nos ta expect ariba e meyanan. Si bo wak dia 28 di òktober, esaki ta standard. E promé dia semper nos ta bisti algu kòrá, desde por ta sea un paña òf un artíkulo. Basically e dia aki nos ta bisa no na droga. 29 di òktober e ta I'm too bright for drugs. Dis e dia aki nos ta bisti algo color neon. Dus whatever cu bo tin neon, pone esaki, bisti esaki. 30 di october ta Your Emotion Matters. Nos emocionnan semper semper ta bay conta. Anto akinan nos a scoge ora e meanan. Anto e aña aki mea di emocion. Nos mester purba ta mas creatief posibel. Dus si bo ke pinta riba un mea blanco, pinta. Nos a wak diferente ideanan caba. Nos ta bisa manera e muchanan ta hopi creatief. Nan ta pega kosnan riba nan mea, bo sa, emojis. Dus hasi algo hopi fun ku bo mea. 31 di òktober, Life's a Movie Film Drug Free. E dia aki ta basically un dress up day. Kiko esei ta? Bo por bisti na bo aktor, aktris, artista òf karikatura faborito. Bo por pensa, lately nos haya hopi Idea for di e muchanan, anto e movie Inside Out. Anto tin hopi mucha ta gusta esaki, dus bo por pensa, por ehempel si ta un karikatura, of bo actor, bo actriz, anos como adulto tambe por bisti na nos actor of actriz favorito, dus I mean, be creative. Si, e plus ta cu 31 ta Halloween tambe. Pa colmo tambe, dus e ta manera. Bo ta den double celebration e ora. Yes, yes, yes. Pero e idea ta pa ta mas creativo posibel. Correcto. Y e ultimo dia, cu ta un di november, ta Too Cool for Drugs Sunglasses. Anto e dia aki nos ta encurasha tur hende pa crea un bril leuk. Dus e por ta, bo sa, bo ta add on algo na bo bril. Nos tin un video cu nos ta bay sigui comparti tambe, bo por wak ideanan. Idea ta pa e dia aki bo bo dorna bo bril mas cu bo por, anto saca bo potret y share cu nos. Ma riba tambe aña ki bos tin e boton cora. Conta nos un tiki di esaki y kico ta e meta di djel. Yes, tur aña esaki ta loke fada ta trece pa comunidad. E aña aki tambe nos tin un red button, e ta bisa Life's a Movie Film Drug Free, anto e ta completamente gratis. Nos tin ainda na oficina, dus esnan cu ta desea por pasa busca esaki. Nos ta ripara cu hopi docentenan tambe ta pasa busca. Dus sinti liber, pasa cerca nos, busca bo red button, e ta completamente gratis y nos ta situa na Campanastraat number sinku aki den Dakota. Den Dakota. Dikon Life is a Movie film drug free? Bo sa, e ta hopi importante. Mi ta kere si nos wak noticia recien mes cu a caba di pasa, fama ta algo cu hopi biaha ta pone nos of pone personanan perde. Pa nos bis'é mas netjes, nan no sa tin ora kon pa hasi deal ku e fama aki. Anto hopi biaha, esaki ta e kaminda ku mayoria di nos artistanan ta skohe i nos hóbennan ta sigui nos artistanan hopi. Anto nos por a mira den e último añanan kuanto suisidio, kuanto morto pa via di loke ta uso di droga. Notisianan resien mes ta geef aan esaki. Anto mi ta kere e ta hopi importante pa den nos bida, nos tur, E ta mas dushi pa nos ta drug free. Anto esaki ta e meta ku nos ta trese pa e muchanan. Nos bida ta un movie. Si bo wak tur dia tin algu, tur dia tin un episode nobo. Anto idea ta pa den niun di e episodenan aki tin e tipo di supstansianan aki presente. Mi ta kere gewoon pa duna un informashon chikito pa nos wak kon severo i serio e problema ta birando. Ta ku nos tin kasonan di muchanan di shete aña kaba ku ta yega na fada ku loke ta uso di supstansia. Ke men e ta e ta serio i p'esei nos ta kere firmemente den prevenshon. nos por papia ariba e kona aki pa evitá ku nos muchanan ta bai den mal kaminda ya di un edat asina chikito. Sigur. Anto por trata kinan na si djawoki kaba por bai kaba buska e e red bottle. Yes, yes. Di Nos ki ora pa ki habri ora e ofisina ta aha, habri? nos ta habri di djaluna pa djabièrnè sheter i mei te kuater i mei. Okay. Anto mi ta mira tambe ku bo por partisipá tambe den un forma. Kiko konta nos un tiki mas di esaki? Sí, dus tur aña nos tin e parti unda nos ta risibí e potretnan pa asina nan bo por partisipá pa gana premio. Aña aki tambe nos tin vários premio, entre otro weekend stays. Dus loke bo ta hasi ta desde 28 te ku un di novèmber bo ta subi riba nos wèpsait. Mayoria hende ta hasi esaki parti mainta, nan ta subi, nan ta, dus e ta www. Punt fada punt away. Bo ta bai mira e poster di Red Ribbon Week. Una bes ku bo klik esaki, bo ta bai yena e informashon ku e ta pidi bo. Dus ta bo nòmber, si mi no ta erá si e ta kompania òf trabou bo ta skibi esaki. Share bo potret ku nos, bo ta upload bo potret, share e ku nos i nos ta risibí esaki i nos mes ta share nan riba nos social medias. Nice. I pa partisipá bo mester partisipá pa full e full e siman? Bo sa nos tin un premio pa kada dia. Ok. Dus basically na momento ku bo ta partisipá kaba bo ta partisipando pa e premio. Pero Nice. of course nos ta enkurashá nan pa partisipá full siman. Sí. Mayoria di Claro. nos partisipantenan nos ta wak nan tur dia i pa añasnan kaba. Nos ta wak di di chikito bira super grandi. Leuk. Dus e ta hopi great. Tur skol ta I- partisipá no? Mayoria. Tin edat mará na esaki? No, no, nos tur. Es Pa nos tambe komunidat doe mee. kompleto. E bo Sí, ta nos- mas partisipá anto. Sí, Ke nos- no, no mucho so. Nos ta bai valg boso hasi Tambe boso tambe ke parti. we can stay. No, e ta hopi great. Nos haya ho lately hopi kompanianan partisipando, dus nos haya esei hopi great ku adultonan ta do mee. Nos ta trobe, nos ta voorbeeldgedrag. Dus Yes. pues asi nos por mustra e muchanan ku nos tambe ta para pa esaki, e ta e ta great. Sigur ku si. Mi kier agradeci ku todo si ku nos tambe di bishita i asina por a informa nos oyentenan tambe di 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 tur kos loke ta tuma lugar i prepara kaba for di 28 te ku dia prome november te siman aki pero nos no tin ku konsentra solamente na e siman aki. Nos Korekto. Semper tur dia nos tin ku kòrda. Asina mes. E parti mas importante ku semper nos ta boga pa mayornan, please kòrda nan tur mainta pa kiko nan ta bistiendo na siman di bisti na lokura. Entonces pa nos esei ta e parti mas importante pa e message yega serka e mucha. Di nos banda hopi hopi danki atrobe un biaha mas pa e espacio. Nos ta desea tur mucha awe dushi dia di skol, bon comienzo di weekend pa tur hende y nos ta conta cu boso soporte aña aki pa Red Rebel Week. Sigur cu si. Danki un biaha mas. Patente Gerald. Mi tuve cuminsa busca conan cabo so mane cabey neon mi no tin ainda. Mi tin bay laga mi cabey crece ora. Mi kere pa e dia mi cabey ta largo cabo.